Hello everyone, once again welcome back to my another video. Apni khan pra thumbnail aro title sai kena aha nishina, Israel pra Lebanon te Hezbollah against te war announce kuri dishe aro Israel khan pra tate Hezbollah la leader Hassan ke bi tai khan pra morai di kena ase. Etu Hassan, Chief Hassan toh 1992 pra tai tate Hezbollah te chief thakishe. Hoile bi recently tai ke Israel khan pra air strike te morai di kena ase aro etu toh Hezbollah pra bi etu tai morai dishe koi kena confirm kurishe. Recently itya Israel khan pra Hezbollah te tai khan pra etu air strike kura te 700 manu aro bacha khan 50 milai kena tai khan etu air strike te morai di kena ase. Israeli khan pra koa hisab te tai khan pra etu air strike attack kuribole nimite tai khan bishi zaruri thakishe. Kile koile toh tai khan pra Hezbollah la missile aro troops khan toh destroy kuri dibole nimite zaruri hoishe. Tai khan pra specially target kuri kena attack kura toh tai khan pra Hezbollah la headquarter te attack kurishe. Tai khan pra etu kile tate target kuri kena attack kurishe koile toh tai khan pra Hezbollah la chief Hassan ke morai dibole nimite target kuri kena tai khan pra US pra supply kuri kena thaka bunker busting bomb toh use kuri kena tai khan pra air strike toh launch kurishe. Three decades pra tai toh ekta chief thakishe Hassan toh, enika kuri kena tai ke morai dia karne Lebanon te ki impact hobo aro situations toh improve hobo? Yate tai ke morai dia etu hi nohoi hoile bi Israeli air strike pra toh tai khan la commander bishi manu bi morai di kena ase hoile bi itya Hassan ke morai dia etu pra ekta game changing banai dishe. Iran khan pra bi Hezbollah te support kuri ase. Kile koile toh Hezbollah aro Iran etu toh close friend enika mani ase. This year July month te bi Hamas la chief Ismail ke Iran te morai dishe. Etu la upor te Israeli khan pra bi etu tai khan pra morai dishe koi kena confirmation bi dia nai aro deny bi kura nai. Aro Iran pra etu la upor te tai khan revenge lobo koi kena thakishe. Iran la supreme leader Khamenei pra bi itya recently koishe, itya Hezbollah la chief ke morai dia upor te tai khan etu meeting loi ase. Etu la upor te ki response dibole ase, tai khan pra etu decisions toh lobo koi kena meeting toh bohi ase koishe. Toh moi khan aji etu video te etu khan la upor te analyze kuribole nimite try kuribo. Etu toh kinika kuri kena itya Hezbollah aro Israeli majo te enika etu conflict toh olai kena ase. Aro kinika etu situations toh jai ase, kinika kuri kena morai di kena ase, etu la upor te moi khan discuss kuribo. Etu karne apni khan video toh end tak sabole nimite request kuri ase. We're doing. Just this week, the IDF destroyed large percentages of Hezbollah's rockets, which had built with Iran's funding for three decades. We took out senior military commanders who not only shed Israeli blood, but American and French blood as well. And then we took out their replacements, and then the replacements of their replacements. And we'll continue degrading Hezbollah until all our objectives are met. Israeli aro Lebanon itya conflict olai kena thaka etu toh itya howa la nohoi. 1948 pra tai khan etu war toh shuru kurishe. Israel khan pra tai khan independence declare kura time te Lebanon aro dusra Arab countries pra toh Israel against te tai khan pra war shuru kurishe aro etu tai khan war kura time te 7 lakhs manu khan toh tate pra displace hoishe aro 1 lakh Palestine khan toh Lebanon te shelter loishe. Tai khan pra tate shelter loa karne tate Lebanon la situations toh tense te ahi jaise. Lebanon te Christian, Shia Muslim aro Palestine Sunni Muslims khan tai khan power aro representative karne struggle kuri kena aishe. Tai khan tate jhamala ulai kena 1975 pra loi kena 1990 tak to tai khan civil war to ulai jaise. Etu civil war to Palestinian militia khan pra Israel te attack kuribo na nai etu la kotha loi kena tai khan domestic disagreement ka karne tai khan etu civil war to jai thakishe. Tai khan etu war kuria time te Palestinians khan pra Palestinian Liberations Organizations koi kena tai khan ekta Lebanon te form kuri kena aishe aro tai khan pra bar bar attack kuri thakishe. 1978 te Israeli khan pra Operation Litani under te Southern Lebanon te invaded kurishe. Tai khan pra etu kuria toh dusra karne nohoi hoile bi, bus te tai khan pra attack kuri kena 35 Israeli khan ke morai dia la against te tai khan pra operation toh launch kurishe. Aro 1982 te Israeli khan pra tate invaded kuri kena south of Lebanon te tai khan pra occupied kurishe. Etu time te Hezbollah militants toh ulaishe. Tai khan pra etia Hassan chief ke morai dia nishina 1992 te Hezbollah la chief Abbas Musawi ke morai dishe. Etu chief Musawi ke morai dia piche te etia chief Hassan etia recently morai dia pra tai pra lead kuri kena aishe. Tai pra lead kuri kena bishi militants khan toh increase hoishe aro tai pra etu take up kura piche te 2000 te Israeli khan pra kuntu tai khan la mati occupied kuri kena thakishe, etu bi withdrawal kuribole ulaishe. Etu sob toh tai la leadership pra etu kuribole parishe. 2006 te bi Lebanon aro Israel majo te 1 month nishina tai khan tate conflict ulaishe hoile bi, etu time te etia mori kena thaka chief Hassan toh tate more powerful leaders hoi jaishe. Last year October date 7 te Hamas khan pra Israeli te attack kurishe aro 250 khan ke tai khan pra thuri loishe aro 1200 manu nishina tai khan pra morai di kena thakishe. Tate bishi bhag toh innocent manu aro bacha khan milai kena tai khan pra etu morai di kena thakishe. Tate pra Hamas aro Israeli majo te war toh shuru hoishe. Etia saishe koile toh etu war shuru kuri kena 40,000 manu nishina tai khan la life toh loss hoi jaishe. Tai khan etu Hamas aro Israeli majo te etu conflict toh jai thakishe hoile bi Hezbollah khan pra bi etu northern Israeli te attack kura shuru kurishe. Tate border phale attack kura shuru kurishe. Tai khan bar bar air strike kura karne 70,000 manu khan toh tate border area phale pra displace hoishe. Aro Hezbollah khan pra ki koi ase koile toh, tai khan pra etia Hamas aro Israeli majo te etia conflict ulai kena thaka tate Israeli army khan toh Gaza pra tai khan withdrawal na kuria tak toh tai khan Hezbollah khan pra toh attack kuri thakibo koi kena tai khan pra etu warning kurishe. Etu warning kuria piche te tai khan pra Hezbollah khan pra Israeli border phale, northern phale enika attack kura nimite Israeli khan pra tai khan la commanders khan ke target kuri kena tai khan ekjon ekjon ke morai dibole nimite tai khan etu air strike khan toh launch kuri kena tai khan conflict toh ulai jaise. Last week Israeli khan pra Hezbollah communication network toh destroy kuri dibole nimite sophisticated attack kurishe, tate 42 manu murishe aro 3500 manu khan toh jokhom hoi kena ase. Aro Israeli khan pra koa hisab te tai khan pra air strike toh 1500 pra bi bishi tai khan toh etu launch kuri kena ase koishe, tate 569 bacha maiki khan milai kena 1000 plus manu toh life loss hoi kena ase koi kena report dishe. Hamas khan pra etu koi ase, tai khan pra civilians khan ke morai di kena thaka la opor te tai khan pra koa toh tai khan Israeli khan pra etu civilians la ghor te attack kura etu toh Hezbollah khan pra toh tai khan la missile, rocket, weapons khan, bomb khan nishina toh civilians khan la, citizens la ghor te tai khan pra chupai kena rakhi koishe. Etu nimite etu weapons toh tai khan pra destroy kuri dibole nimite tai khan pra attack kuribole toh ulai jai. Etu toh zaruri ase koi kena tai khan etu report koi ase. Aro Israeli khan pra etu bi claim kuri ase ki tai khan pra koa toh tai khan la weapons, missile khan toh etu citizens khan la ghor te rakhibo aro monthly basis te tai khan ke poisa di kena tai khan etu chupabole di ase koishe. Hezbollah khan pra citizens khan toh ekta human shield nishina kuri dishe koi kena tai khan etu claim kuri ase. Dunia manu khan pra etia tate conflict ulai kena thaka opor te etia attack kurishe koile toh tai khan pra tolerate nakuribo koi kena koa time te UN General Assembly New York te lua time te Netanyahu Prime Minister pra koa toh tai pra goal achieve nakuria tak toh etu war toh khotom nohobo koi kena tai speech dishe. Etu speech di kena tai tate pra return bi nakuri kena tai pra air strike toh launch kuribole nimite approve kuri dishe. Etu air strike te hi etia Hezbollah la chief Hassan ke morai di kena ase koi kena report toh ahishe. Etu confirm kurishe. Netanyahu pra tai la act toh enika ase, tai pra ki kuribole mon jai ase, tai pra kura etu hi right ase, manu la kotha toh nuhunibo enika tai toh etu istemal kuri ase. US aro dusra countries khan pra koise ki, etia tai khan pra attack kurise koile toh tai khan tolerate nakuribo koi kena koise. Hoile bi etu Prime Minister pra toh tai toh etu kotha te nuhuni, kile koile toh US khan pra bi $8.7 billion toh tai khan defense karne dibole, Israeli khan ke dibole nimite approve kuri kena ase. Tate hi tai pra etu serious loi ase, tai pra kotha ki koi ase, tate serious naloi, tai khan pra etu action te sai ase. Aro last year October 7 te etu conflict ula bichi te bi US khan pra $6.5 billion toh tai khan self defense kuribole nimite Israeli te tai khan pra etu approve kuri dise, tai khan ke dise. To etu la support loi kena tai khan pra kinika kam kuri ase, etu dunia manu khan pra dikhi ase. Tai khan pra etu khan la support loi kena Gaza te bi 40,000 pra bi bishi manu ke morai di kena ase. Aro etia war toh jai ase aro tai khan pra countries, dusra countries khan pra etu ceasefire karne ekta statement dise. Etu dia bichi te bi tai Prime Minister Netanyahu pra toh full force operation karne tai pra announce kuri dise. Tai khan la mang toh ki ase koile toh Israeli khan pra koa toh Northern Israel te 70,000 manu khan displace hoi kena thaka toh tai khan nijor la ghor te wapas pathai dibi, nohoile toh war toh khatam nakuribo koina etu statement di ase. To yate questions toh Israeli khan pra etia war toh continue kuribo koi ase. Hoile bi moi khan pra yate history te saise koile toh 2006 te bi Hezbollah khan ke defeat kuribole napari kena thakise. Hoile bi etia kiman yate tai khan improve hoi kena ase, moi khan dikhibole pari ase. Aro Hezbollah la chief etia mori kena thaka etu karne tai khan ekbar karne toh kumti hoi jabo, komzor hoi jabo, hoile bi tai khan long term karne toh tai khan kumti nohobo. Moi khan yate saise koile toh Israeli khan pra etia Hezbollah pra attack kuri thaka tate etu tai khan ground invaded kurise koile bi etu kuribole ekdam asan nohoi, aro tai khan pra etu nakuribo koile bi air strike pra North Israel te attack kura etu pra tai khan bishi impact hoi jabo. Moi khan pra saise koile toh Lebanon etu toh full fledged international recognized ase. Tai khan la trade network te saise koile bi well established ase. Aro tai khan la government etu toh international community te recognize kura ekta ase. To etu karne Israeli khan karne etu etia attack kuri kena thaka etu bishi difficult hobo. Israeli khan pra etia recently tai khan pra Hezbollah communication network bi destroyed kuri dise. Tai khan pra attack kurise, etia tai khan la chief Hassan ke bi morai di kena ase. Etia koa nishina etia karne toh tai khan weak hoi jabo, komzor hoi jabo, hoile bi long term te saise koile toh tai khan la etu etia chief mora karne tai khan komzor nathakibo. Apni khan bi etu la upor te ki bhabna kuri ase, apni khan comment kuri kena janai dibi. I hope apni khan olop toh knowledge pai kena thakibo. Apni khan olop bi informative lagise koile toh ekta like dibole napahoribi.